Fransi media korte do ano panam niya kiro ti perfect lo nang itong nasendan ng kahumridon tayo to. Pinininitum Hill State Democratic Front HSDF Regional Political Party hinten. Ini di pulang milir o kami ini ongtung kenang cepak og dundo. Lapen hada women wings kami mate women section atum committee kami pini seng tekang lo. Lapen nason dak dak petang net pena pini tum dak lumbajong angkang sulit tholo dak lang suliat along dak berong lo. Kadu kabe nini tum ongtung pen pini dak nang cepak og dundo lapen ni tum dak committee kami seng tekang sulong lo. Lapen non ini arni swet ang bang si nili palong tadu west kar biang long tadu lapen ako lapu porkan thi konsensi hin dan tadu tamane HSDF atum dode sang sepensi kame klempo lapen non ke bang ji MLA election punot council election punot oson se kecepa hai ponji ma lapen oson ba sinitum kadu kabe rat apan ke than kimum thagima lase dobe sang sepensi ni tum sai ke klempo tema kedam tang ni tum ano ba tami PSLC nong sai ni lo PSLC pen che OC non HSDF long bang bom Congress pen che OC HSDF long bang bom BJP pen che OC HSDF long bang bom AFDC pen che OC HSDF long bang bom asi so na taksi kini sa tami ongtung PSLC pen che OC ni tuma party long bang nasi kebang jilang kani ni tum aduk kawe lembra pet damra pening ajak asai lepito ni election hai nang hela cethana ling hana mit raso posin itu dode sang se pen klempo hemtun mesitu dalam ni lapela urunodoi sare 1200 pe kitum develop ini tum thengam nong lo kadi national party phan ka pahai ali ku pilo itum keno hang tawi lasi non PSLC kan hayung elo pote kopulo posrasi ni tum cingki cingwai ponsi ini ni tum kadung wela bangso party ambahan pecek lo la pen la bangso party pen ini tum cepa haina non MLA election horan tame MLA tabing tum long ho adi nanda la bangso party pen tum parjam epo la pen candidate place epo la pen ini tum hai delo polote ini tum state alo onda itum MLA dudun po lapen ako dat council election ba ke itu cepahay bek nang po lapen jasabet PSLC long ke dolar akorte injera tum andame apor cepadam tap te nang po wang FG pasi chuning rilu jong hele ni to phane ton jong hele be inchi sa tami tum ning oi e nang ito phan kai akorte kayang jir kai ke asong si tum heavy si asong si tum nang che kamponji nang ito phan therat nang ni lapen ne inton delo ihunisi ne pudelo ihunisi aposene ke chetam hai helo pura dun hai helo pura nang itu mathari lasi la kadok be HSDF pe ke nang itu atuar impudan lapen sonia lama ke halo ke the kere kadok be tum anome nang itu nang cerap nang cetudun je phansi nang itu phan chuning rilo lapen madeke mai meeting nang dun hai helo ta hai mene mai meeting lo nang ciklan nung hai heda ta hai mini ta nang itu phan chuning rilo khay nong ria phan mathara nang itu abut ador ke so abut nang itu hem gelun nang nang itu ka duk we bidi sore pen nang lo la ka duk we nang cerap nang cetudun je phansi nang itu phan pachini polo Congress long ke do akorte injira tu Congress pen ke ka duk we COM lo non mass resignation CPF lo Congress ke hayun e pusi lasi hala mass resignation ki cipitan Congress a korte injera tum andame nang itu bhachuning rilo labanso ase ke thepensi nang itu HSDF bolo wan etpen itum ke claim rapet ke dam rapet ke phansi nang to ban pachini pondo BJP lo ke do Congress lo ke do CPI lo ke do kadok a party dinlo ke do tum anga nang itu nang cerap nang cetutun FJ phansi nang to bhachuning rilo social organization ni kadung we hedung social organization to bhakana ni bidi sore ni tum chepa choy na pelana naga cherat naga chetudun peje phansi nang to phanda phapolo lapen lason tang taksi karbiang lo suar lo asong ke do
atau fakta juning rilo ili tum kadowe khelong re pan mathap kompen labang so national party pan itum hataira ili tum kadowe regional political party itum karbiang long ipong itum chance pisena pura nang itum mathara kadok beta nang acara nang cetudum peci pansi juning republic lo lasinon kadowe arja brapesena itum pur etak